Ҫӗмӗрлесем хутса ӑшӑтмалли тапхӑра мӗнле хатӗрленсе ҫитнӗ? Коммуналлӑ пулӑшушӑн укҫа-тенке вӑхӑтра тӳлеҫҫӗ-и-ха? Ҫакна пӗлме Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем унта ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе пулчӗҫ. Монохулара пысӑк тӗрӗслев ирттерчӗҫ вӗсем. Ҫӗмӗрле хулинче парламентарисем тӗрлӗ объектра пулса курчӗҫ. Коммуналлӑ хуҫалӑхра ӗҫлекен специалистсемпе котельнӑйсем тата ӑшӑ пӑрӑхӗсем мӗнле шайра ӗҫленине пӑхса ҫаврӑнчӗҫ. Тӗрӗслев вӑхӑтӗнче сиксе тухнӑ ыйтусене вара хула администрацийӗн ҫуртӗнче иртнӗ ӗҫлӗ ларура сӳтсе яврӗҫ. Канашлӑва управляющи компанисен тата ҫурт-йӗр юлташлӑхӗн ертӳҫисенчен пуҫласа Йӗрке хуралӗнче вӑй хуракансем те хутшӑнчӗҫ. Вырӑнта пурӑнакансем каланӑ тӑрӑх, хутса ӑшӑтмалли тапхӑр пуҫлансан та вӗсен хваттерӗсене ӑшӑпа тивӗҫтермен. Депутатсен тӗрӗслевӗ пирки илтсен вара хваттерсенче пӗр кун маларах ӑшӑ янӑ. Паянхи куна монохула кӑвак ҫулӑмшӑн 95 миллион тенкӗлӗх парӑмра. Хула влаҫӗсем каланӑ тӑрӑх, пулӑшусӑр парӑм ҫӑмхине салтса пӗтерме май ҫук. Патшалӑх Канашӗн депутачӗсен шучӗпе вара йывӑр лару-тӑруран парӑма татнипе ҫеҫ тухма ҫук. Коммуналлӑ хуҫалӑха аталанма вӑрахлӑх программӑсем кирлӗ. Тата кунта аслӑ пӗлӳллӗ ертӳҫӗсене явӑҫтармалла. Хулари ӑшӑпа тивӗҫтерекен пӑрӑхсем юрӑхсӑра тухнӑ. Вӗсене тӗпрен юсамасан укҫа-тенке ҫилпе вӗҫтерсе янипе танах пулӗ. Юлашки ҫулсенче ҫӗмӗрлесем хула урамӗсене ӑшӑтаҫҫӗ тесен те юрать. Ҫавӑнпа ӗнтӗ газовиксен умӗнче пысӑк парӑмсем, хваттерсенче вара лӗп батарейсем. Газ кризисӗнчен тухма парламентарисем пӗр ҫул ҫеҫ тупрӗҫ. Нумай хваттерлӗ ҫуртсене газпа уйрӑммӑн ӑшӑтма сӗнсе пӑхрӗҫ. Ӗҫлӗ ларури ҫивӗч ыйтусене вара Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн комитечӗ пӑхса тухӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков.